Хело, здраво! Сречен рожен дан, Емилио! Биди жив и здрав! Имаш 2 години, да имаш 202 ти желим от срце. Поздравите са от мама Елма, от тата Давор. Бидите пуно сречни и волим ви пуно, ваша Роксана. Учини ми живот сречни, сине мой. Заключай ми туго негде, сине мой. Годинама тужно живим, сине мой. И за тобом стално жудим, сине мой, Емилио мой, сине мой, Емилио мой. Бидите живи и здрави!